Hagabit banjit, gadau mo pain, main Roblox saya, kali ya. Emira ama kantika, laji on nihh, yaaak, main map iya kali ya. Yada daki gc, iya dulu buat in gijak. Iki sopo kak. Namanya Siska Varu. Awala kiran sayap. Siska, Ya siapa? Gualvaro koi, ingat kayak. Elvro? Ini gua Alvaro, kekel luu. Masa sih? Ga percaya. Emang ngap ya kagak tahu. Iya Siska, Robek sang ada aku kasih sama Mira ada masak. Iya udah masuk. Aku mau ganti Iva dulu. Mau gak mabar, tapi Siska Jack juga. Lola tu, main ma papa. Brookhaven Aya, gimana? Karena Siska suka, main map itu. Halo guys, gua balik. Main Brookhaven. Yuk mau gak? Mo kebetulan, tadi kita bertiga pengen, ajak lu main Brookhaven. Join ke private server gua yaaak.